Maako 1474 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv. Da'9 zaang da'1 yiemc, Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, souv jienv naaiv nyei mienh maaih deix zungv maiv gaengh daic ziouc duqv buatc Tin-Hungh maaih jienv Nernh Jiex nyei qaqv daaih zoux Ziouv gunv mienh. Nor hoc dauh sai-gorx mbuo buatc Yesu tiuv mi'aqv. Beiv mangc Matv^taai 17 zaang da'1 taux 13 yiemc, Lugaa da'9 zaang 28 yiemc taux 36 yiemc. Da'2 yiemc, nqa'haav juqv hnoi Yesu dorh jienv Bide, Yaagorpc caux Yo^han faaux norm mbong-hlang lengh nyei dorngx. Sai-gorx mbuo mangc jienv wuov zanc buatc Yesu tiuv nzengc mi'aqv. Da'3 yiemc, ninh nyei lui-houx mbopv baeqc nyei zaengh-zaengh wuov lungh ndiev maiv maaih haaix dauh haih nzox duqv ninh nyei lui-houx ndongc naaic baeqc. Da'4 yiemc, weic wuov deix buo dauh sai-gorx aengx buatc E^li^yaa caux Mose hinc cuotv yiem wuov caux Yesu gorngv waac. Da'5 yiemc, Bide ziouc gorngv mbuox Yesu, Sai-Diex aah! Yie mbuo yiem naaiv gengh longx haic. Tov bun yie mbuo zoux buo norm liuh, zoux norm bun meih, zoux norm bun Mose, aengx zoux norm bun E^li^yaa. Da'6 yiemc, Bide caux wuov deix sai-gorx mbuo gamh nziex haic, zungv maiv hiuv duqv oix zuqc gorngv haaix nyungc. Da'7 yiemc, maaih dorv mbuonx daaih om jienv ninh mbuo, aengx maaih qiex yiem wuov mbuonx gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv, muangx ninh maah! Da'8 yiemc, sai-gorx mbuo liemh zeih mangc naaiv mangc wuov, maiv buatc haaix dauh caux ninh mbuo yiem, kungx buatc Yesu ganh hnangv. Da'9 yiemc, yiem mbong njiec daaih wuov zanc, Yesu hatc ninh mbuo, Maiv dungx gorngv meih mbuo buatc liuz naaiv deix sic mbuox haaix dauh. Zuov yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daic mingh aengx nangh daaih cingx daaih gorngv oc. Da'10 yiemc, sai-gorx mbuo haiz liuz naaiv deix waac ziouc yiem hnyouv jangx jienv laanh caux laanh gorngv, Daic mingh aengx nangh daaih wuov joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? 11 yiemc. Sai-gorx mbuo ziouc naaic Yesu, Njaaux leiz nyei fin-saeng weic haaix diuc gorngv E^li^yaa oix zuqc maaih daaih ndaangc. 12 Yesu dau, E^li^yaa za'gengh daaih ndaangc bun nyungc-nyungc nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Mv baac Ging-Sou weic haaix diuc fiev Baamh Mienh nyei Dorn oix zuqc siouc ziex nyungc kouv yaac zuqc mienh nqemh? 15 Yie mbuox meih mbuo, E^li^yaa zungv taux daaih aqv. Mienh yaac sueih eix zoux bun ninh mi'aqv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor. Yesu zutc mienv cuotv dauh dorn nyei sin. Beiv mangc Matv^taai 7 zaang 14 yiemc taux 21 yiemc, Lugaa 9 zaang 37 caux 43 yiemc. 14 yiemc. Yesu aengx nzuonx taux wuov deix sai-gorx mbuo wuov, buatc mienh camv haic weih gormx ninh mbuo. Aengx maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng yiem wuov caux ninh mbuo nzaeng. 15 yiemc. Zuangx mienh yietc buatc Yesu, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic, yaac tiuv jienv, tiux jienv mingh zipv. 16 yiemc. Yesu naaic ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo caux ninh mbuo nzaeng haaix nyungc? 17 yiemc. Yiem zuangx mienh gu'nyuoz maaih laanh mienh dau, Fin-Saeng aah! Yie dorh yie nyei dorn daaih lorz meih, weic zuqc maaih dauh hieh guaiv mienv muoqv ninh maiv haih gorngv waac. 18 yiemc. Maiv gunv yiem haaix, mienv yaac morh ninh, zorqv ninh zoi njiec ndau maaih wuom nzueic, wuom-nzueic mbiaauc cuotv, ninh yaac guetv gaatv jienv, gapv jienv nyaah, ngaatc jienv nyaah, ciou ngaengc nzengc. Yie tov meih nyei sai-gorx zunc mienv cuotv, mv baac ninh mbuo maiv haih zunc maiv cuotv. 19 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo naaiv doic mienh aah! Meih mbuo za'gengh maiv sienx. Yie oix zuqc caux meih mbuo yiem ndongc haaix lauz, ndongc haaix lauz? Yie oix zuqc nyienz meih mbuo taux haaix zanc? Dorh wuov dauh dorn daaih yie naaiv maah! 20 yiemc. Ninh mbuo ziouc dorh wuov dauh dorn daaih. Mienv yietc buatc Yesu ziouc liemh zeih muoqv wuov dauh dorn ciou king njiec ndau mingh, njangx tin njangx deic nyei, yaac cuotv wuom-nzuih mbiauz. 21. Yesu naaic wuov dauh dorn nyei die, Ninh hnangv haaix nor benx daaih ndongc haaix lauz? Wuov dauh die dau, yiem faix nyei ziangh hoc benx daaih aqv. 22. Ziex nzunc wuov dauh hieh goiv mienv muoqv ninh king bieqc douz-nzauc fai ndortv wuom, oix bun ninh daic. Se gorngv fin-saeng haih nor, tov korv-lienh yie mbuo tengx yie mbuo maah! 23. Yesu gorngv, Meih naaic se gorngv meih haih da'faanh haaix dauh sienx ninh, nyungc-nyungc zoux duqv nyei. 24. Wuov dauh dorn nyei die liemh zeih heuc jienv gorngv, Yie sienx nyei, mv baac dongh yie sienx maiv taux nyei, tov meih tengx yie haih sienx. 25. Yesu buatc zuangx mienh mbengx jienv daaih fatv haic, ziouc hatc wuov dauh hieh goiv mienv. Ninh gorngv, Meih naaic dauh m'normh ndung ga'naaiv-hngongx mienv aah! Yie hatc meih cuotv naaiv dauh mienh, naaiv dauh dorn daaih, yietc zungv maiv dungx muoqv ninh aqv. 26 yiemc. Mienv waix-waix nyei heuc aengx muoqv wuov dauh dorn ciou kouv haic, ziang naaic cuotv mi'aqv. Buatc wuov dauh dorn hnangv janx-daic nor, mienh camv ziouc gorngv, Ninh daic mi'aqv lorqc, mi'aqv loh! Mv baac Yesu nanv jienv ninh nyei buoz, ken jiez sin daaih, ninh ziouc souv jienv aqv. 28. Nqa'haav Yesu bieqc biauv, sai-gorx mbuo bingx jienv naaic ninh, Yie mbuo weic haaix diuc zunc wuov dauh mienv maiv cuotv? Yesu dau ninh mbuo, 29 yiemc, Yesu dau, Oix zuqc daux gaux cingx daaih haih zunc duqv naaiv nyungc mienv cuotv. Maiv maaih ganh nyungc za'eix aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mienv muoqv nor mbuo zuqc longc yiemc Ging-Sou. Mbuo zuqc longc yiemc Ging-Sou zunc mienv cuotv. Mbuo zuqc daux gaux zunc mienv cuotv. Mbuo mv daux gaux nor, mbuo zunc mienv cuotv, Yesu nyei sai-gorx nor, mbuo mv daux gaux, liuz mbuo zunc mienv cuotv, liuz Yesu ninh haih zunc duqv cuotv hnangv oc. Norm hoc dauh Yesu aengx gorngv nzunc, ninh oix zuqc daic. Beiv mangc Matv^taai 17 zaang 22 yiemc caux 23 yiemc, Lugaa 9 zaang 43, 45, 30 yiemc. Yesu mbuo leih nqoi wuov norm dorngx aengx jiex Gaa^li^li Saengv. Yesu maiv oix haaix dauh hiuv duqv ninh yiem haaix. 31, weic zuqc ninh njaaux jienv ninh nyei sai-gorx. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zungv oix zuqc jiu bun mienh Ninh mbuo oix daix yie mv baac nqa'haav 3 hnoi yie aengx oix nangh daaih. 32. Mv baac sai-gorx mbuo maiv mengh baeqc naaiv joux waac nyei eix leiz yaac gamh nziex maiv naaic Yesu. Nor hoc dauh, haaix dauh zoux gauh hlo jiex? Mv beiv mangc Matv^taai 18 zaang da'1 da'5 yiemc, Lugaa da'9 zaang 46 taux 48. 33 yiemc. Ninh mbuo mingh taux Kaa^mbe^naa^um Mungv bieqc biauv mingh. Yesu ziouc naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, Gan jauv daaih wuov zanc, meih mbuo nzaeng haaix nyungc? 34. Mv baac ninh mbuo maiv ko lo weic zuqc gan jauv daaih wuov zanc ninh mbuo nzaeng haaix dauh zoux gauh hlo jiex. 35. Yesu ziouc zueiz njiec heuc ninh nyei 12 dauh sai-gorx daaih zunv ziouc mbuox ninh mbuo, Haaix dauh oix zoux gauh hlo, wuov dauh oix zuqc bun ganh zoux faix jiex yaac zoux zuangx mienh nyei bou. 36. Yesu aengx ken dauh fu'jueiv daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac hlorpv jienv mbuox sai-gorx mbuo, 37. Haaix dauh lengv yie nyei mbuox zipv dauh naaiv deix fu'jueiv, naaiv dauh faix, naaiv deix faix nyei fu'jueiv, wuov dauh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie, maiv daan zipv yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. Haaix dauh maiv caux mbuo doix-dekc se tengx mbuo. Beiv mangc Lugaa da'9 zaang 49 yiemc taux 50 yiemc. 38. Yo^han mbuox Yesu, Sai-Diex aah! Yie mbuo buatc dauh mienh longc meih nyei mbuox zunc mienv cuotv. Yie mbuo ziouc laanh ninh maiv bun zoux weic zuqc ninh maiv zeiz zoux mbuo nyei guanh. 39. Yesu mbuox ninh mbuo, Maiv dungx laanh ninh, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih longc yie nyei mbuox zoux liuz mbuoqc horngh nyei sic nduov dangh hnangv daaux nzuonx daaih gorngv doqc yie. 40. Weic zuqc haaix dauh maiv caux mbuo doix-dekc, wuov dauh se tengx mbuo aqv. 41. Yie mbuox zien meih mbuo, haaix dauh bun zaanv wuom meih mbuo hopv weic zuqc meih mbuo guei Giduc, wuov dauh nyei zingh nyeic maiv haih ndortv. Norm wuov dauh nduov mienh baamz zuiz nyei sic. Beiv mangc Matv^taai 18 zaang da'6 yiemc taux da'9, Lomaa 17 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc. 42. Se gorngv haaix dauh nduov yietc dauh naaiv deix sienx yie nyei fu'jueiv faix baamz zuiz, zorqv domh morc ndiux jienv wuov dauh nyei jaang, bungx njiec koiv gauh longx. 43. Se gorngv meih nyei buoz nduov meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc zuqc jieqv buoz, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx. Maaih i jieqv buoz mv baac ndortv deic-nyuoqc bieqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz. 44. Yiem wuov nyanc meih mbuo wuov nyungc gaengh mau yietc liuz maiv daic, buov meih mbuo wuov nyungc douz yaac yietc liuz zieqc jienv nyei. 45. Se gorngv meih nyei zaux nduov meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc zuqc jieqv zaux mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx. Maaih i jieqv zaux mv baac zuqc zoi njiec deic-nyuoqc. 46. Yiem wuov nyanc ninh mbuo wuov deix gaengh mau yietc liuz maiv daic, buov ninh mbuo wuov nyungc douz yaac yietc liuz zieqc jienv nyei. 47. Se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc mingh zuqc norm m'zing, mv baac duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv corc gauh longx. Maaih i norm m'zing yaac zuqc zoi njiec deic-nyuoqc. 48. Yiem wuov nyanc ninh mbuo wuov deix gaengh mau yietc liuz maiv daic, buov ninh mbuo wuov nyungc douz yaac yietc liuz zieqc jienv nyei. 49. Tin-Hungh oix longc douz bun dauh dauh mienh cing-nzengc hnangv mienh zorqv nzauv an ziec nyei ga'naaiv weic bun wuov nyungc ga'naaiv cing-nzengc maiv maaih uix nor. 50. Nzauv se longx nyei, mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tui zaamv mingh hnangv haaix nor noic duqv nzaaih daaih? Nzauv hnangv haaix nor bun nyanc hopv maaih mueix, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor, laanh caux laanh zoux horpc, laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.